Den próksimo siman lo mester mira desaroyonan konkreto pa ku Hard Rock Hotel and Casino. Minister di Turismo a tende e ekspreshon di parlamentario Dangui Oduber i no por keda sin rekordá e frakshon geel ku ta hustamente MEP ta e aktor prinsipal den loke ta para awe komo un ruina. Resientemente hues a duna gobièrnu rason den un proseso ku el a sigui pa ku esnan interesá den desaroyá e hotel. Asina mes minister ta lamentá ku ainda no ta mira mashin ta traha riba tereno pa basha abou. Gobièrnu a gana un kaso di kasashon kontra un demandante ku ke desaroyá Bushiri den un hotel. Pero tantu ku esaki ta pasa, tin proseso legal ku a frena progreso di e proyekto. Southwest Development ke desaroyá un fasilidat pa Hard Rock operá, pero ainda nada. Berdat ku mi mes tambe ta poko, ban bisa, desepshoná ku ainda e proyekto aki no a kuminsá, pero realidat ta ku el a awor enkaminá un proseso ku ta sumamente transparente, nos ta kòrda i awe oposishon por ta kuestioná, pero nan ta esnan ku a okashoná e siere di Bushiri Hotel i nan esnan ku pa 7 aña largu a pone nos den korte te ku resientemente, mas o ménos un 2 siman pasá, ku ainda nos a gana un grupo, gobièrnu den e kaso aki, un kaso ku awor entamá dor di grupo spañó di tempu di gobièrnu di MEP, grupo Trusam, ku tabatin grupo Meliá, Hotel Meliá ku Carabina. Tin motibu legal ku ainda no ta kla pa konstrukshon pa traspasá e tereno pa e grupo ku ke operá un Hard Rock Hotel and Casino riba e propiedat di Bushiri. Esaki ta a base di un RFP ku a sali i ku despues ku nos parlamento, balor di edifisio ta práktikamente sero, den sentido ku ken ku bin traha algu nan mester basha e edifisio aki abou i por lo tanto gobièrnu a yega na un akuerdo den RFP ku e grupo ku ta bai operá e hotel lo mester proveé gobièrnu ku un bedrag di 10 mion dòler na servisio a traves di un training facility center ku mester krea, traha i ku gobièrnu lo mester usa na balor aki. Konsekuentemente, un diskushon hurídiko ta tardando e proseso, segun e minister. Belastingdienst ta envolví den dje na e punto aki i ku mi ta kere den próksimo siman ya kaba lo mester solushoná esaki, mirando ku tin un periodo den kual mester keda kla ku tur e detayenan pa por pasa over e ora na traspaso di propiedat i un bes ku e propiedat wòrdu traspasá, bo ta mira akshon di bia, so denter di un luna, manera ku e kontrakt mester basha edifisio abou, ruim op tur loke tin i kuminsá konstrukshon di bia. Pero MEP ta insistí ku tin problema ku finansiamentu. Finansiamentu ta kompletamente kla, via Aruba Investment Bank, esaki ta tuma lugá. Es mas, algun siman pasá, 2, 3 siman pasá, tabata kla pa e traspaso tuma lugá, kaminda ku e performance bond, lo mester wòrdu poní abou, ku segun 4, 4 òf 5 mion, kuminsá wòrdu poní komo performance bond, tur kos tabata kla, e notario a saka hasta e nota, kuminsá wòrdu paga na momento ku bo ta traspasá propiedat, pero pa motibu di un technicality, un aspekto hurídiko legal, kuminsá wòrdu haña un di dos opinion riba dje, tin motibu ku esaki no a tuma lugá ke men atrobe mi digo desepshoná oposishon ku por ta buska kaminda pa gara. Giovanni Müller, Notisia Awe Nochi.